ndi Mtedza Times Sport, program ya nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV. Lero muli ndine Nkonzo wasomutsi wa program iyi Peter Forte. Nkhani yayikulu imene tikhale tikukambirana program ya lero ndi kupitilira pa bungwe licha, kupitiliza zimene tidamva za bungwe lotchedwa Tauka Athletics Club. Kwa zaka zambiri chilengereni mulungu dziko lapansiri, dziko la Malawi silinapangepo qualify masewero othamanga kupita ku Olympic. Zaka zonsezi takhala tikupita komano momveredwa chisoni kapena chingerezi chake amangoti oni solidarity tata bwera ndipange nawo zakazi kutivuta. Koma tikafufuza maiko anzathu ngati Kenya, Ethiopia, Tanzania kunoko kumwera kwa Africa ni maiko amene akuchita bwino kwambiri pa nkhani yothamanga. Nditafufuza bwinobwino ali ndi athletes development plan imene amakhala nayo kuti tikufuna kukonza athlete wa chaka cha 2045. Ndiyeno athlete timankonza zaka zisanu ndi chimodzi 6 tiyamba motani ndi amayamba kumayenda nawo anacha bwinobwino zimene kuno zakhala zisakuchitika. Ichi nchifukwa chake bungwe la Tauka Athletics Club labwera tsopano kudzambatuka limene lakhala likuchita ntchito zake mbuyomo motsimpina chifukwa cha kusowa kwa thandizo la zachuma. Chifukwa itachoka kampani ya Southern Borders analibe thandizo lililonse ndi amangopanga mwapo ndi apo abwera ndi gawo lina lomachita zochitika kuti adzitolera ndalama. Koma timafuna kudziwa koyamba tsopano kunena kuti kodi nzotheka kupanga ma-athlete amene tikoza kupanga nawo qualify zaka zimene zikubwerazi. Coach player Peter Forte alolale akanakane wa Times Group ndikupempheni kuti mukhale pomwepo. Ndiye mmodzi wa aphunzitsi a masewero amenewa othamanga Malawi muno tili nawo program imeneyi awa ndi Ankamanga. Kodi Ankamanga paja first name timanda? Ine ndi Moses Mkondowe makamaka tili choncho kuti Mkondowe. Kodi osangubanga Kondowe bwanji mkoyo amabwera bwanji? Yeah. Zina lilonse limakhala zina basi ngati ndi Forte. Honestly speaking into ineyo ndikoyamba kuma ndi munthu akuti ndine Mkondowe ndakhala ndikuma ndi Akondowe kuma Mkondowe. Mwina ndikoyamba ndikakhonza kukhala koyamba. Mmachokera kuti? Ine ndimachokera Ukaronga. Oho, kwa Mwenirondo. Basi namvesesa sindifunsa so mafunso ochuluka ya. Alright, Mkondowe ndikhupira kuti tidali limodzi ku Namibia mu mzinda wa Windhoek ku Masewero Region 5 zone. Kuti mejo simunapita ngati coach? Kumejo ndinapita ngati coach. Special Olympics kapena Paralympics? Ndali mu gulu la Paralympics. Paralympics. Tachita motani paja napeza ni mentors ngati waliwe. Paralympics tinabwera ndi ma medal 6. Tinapita ndi othamanga 6, tinabwera ku ma medal 6. 6. Mudachita chani kuti muchite bwino monde? Training imene tinapanga ndi kukonzekera kwathu. Kunali kwa bwinoko ndithu kunena kuti tinakonzekeresana aja bwino kuyambira ma training kulimba kwa thupi komanso mental fitness. Ime timauza zochita kunena kwacho samantha titero muchidule chabwino kunena kuti sikuti akaona umwe anthu atali azikaopa, akaona mwina ena amatupi akulu azikaopa ayi, koma akapange mmene iwo akonzekerera ndithu chabwino. Ndakuitana ni program ino ya Mtedza Times Sport kuti titambasulirane, timasukirane, tifotokozere dziko la Malawi kuti kodi ku Malawi kuno tikumva bungwe la Tauka Athletics Club kuti layamba kuchichirika tsopano, akuti iwo akufuna kuonetsetsa kuti akupanga ma athletes onena kuti tsiku lina tipange qualify Olympics. Zopita oni solidarity atopa. Nimafuna ndidziwe kuchokera kwa inu ngati coach kuti poyamba ndi zotheka bwanji? Zimene zinzotheka kwambiri. Ndipo ma athlete alipo amene takhala tikuyesesa kuwathandiza kuti tipange qualify kupita ku mipikisano imeneyi. Titapanga qualify osati pa solidarity.
komano vuto limene limakhala ndi lakuti mwina mbali ina yake zipangizo zoyenerera ndi zimene zimativuta ku Malawi kuno. Ndiye ife ngati atauka titaona zimene zija tinakhala pansi ndikuona kuti tingapange bwanji kuti ku Malawi kunoko nafenso tikamapita ku mpikisano ikuluikulu ngati imene tizikhala tapanga qualify. Tisamangopita ngati kuti ongokokedwa kuti apo tinanunso ndi ziko zimene zikupangidwa kunza ziko lonse lapasi tangobwerani osati ukapanga compete ya koma mungobwera muzapange nawo participate. Tikufuna tichoke mu participation tilowe mu competition. Ndiye tayikano njira zoona kuti mwina tithandizidwe kupeza chinthu chimene chingatithandize ndi kupeza kuti timange high performance center kumene mwina ma athlete athu angawapite kuma training amene angathandize kuti tipange qualify kupita ku mipikisano imene. Athlete timampanga zaka zochuluka kwambiri, si zaka zochepa iyayi. 2032 ngati sindikulakwitsa kuli masewero aja timati Olympics. 2032 ngati sindikulakwitsa ngati kumbukira bwinobwino. Ngati tauka athletics club tikonzeka pofika tsiku limene kuthandizira boma la Malawi, kuthandizira Malawi National Council of Sports, kuthandizira unduna wa za masewero mdziko muno kuti tikhozo zakhala ndi ma athlete oti apya akonzeka kupyolera mu Tauka Athletics Club. Tauka Athletics Club ndiyo konzeka kwambiri. Ndipo mutati mubwere muzaone ma training athu mmene pamangira mukonza kusimikiza kuti anthu awawa ndiwo konzeka. Komano vuto ndija tikunena lija kukonzeka timakonzeka koma pali zipangizo zina zimene tilibe zingatithandizire kuti konzeke bwino, zimene mwina maiko anza athu ali nazo. Zimene tikamba papa sizatauka yokhaya. Tauka yonkhanga tikuyamba kunena kuti tipeze chinthu kapena timange zinthu zoyenerera kuti zitithandize ma athlete osati atauka okha. Chifukwa tikamanga chinthu chimene chichi chikatheka ndiye kuti ma athlete ochokera mbali zina ma club ena kapenanso ngakhale amene asankhidwa pa national level kunena kuti apite kunja azagwisa nawo ntchito chimenecho kukonzekera mipikisano ikuluikulu imeneyo. Ndondomeko zimene zimayika ziti ndi zotani? Ndondomeko zimene tayika koyambirira ndi muja munationa tinathamanga atauka athletics nakonza timati fit to run Malawi expedition. Imene timapempha kunena kuti kudzera muso lathu lothamanga tipeze ndalama zimene zingatingayambe nazo kunena kuti chinthu chimenechi tichikwanirise. Ndi tinathamanga kuchoka kuno kupita ku Lilongwe mtunda wa 312 kilometers umene tinakonza kuti tiuthamange mu 24 hours. Komano tinauthamanga mu 20 hours. Ndiye pa ndondomeko imeneyi tinapemphaso a president a dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera kuti atithandize apitirizebe kutithandiza mu program imene tikukonzayi kuti masewera athu othamanga azodumpha azoponyaponya apite pasogolo. Ndi chiyambi chathu chokonzekera zimene tikufuna kupanga kusogolo kuno tachiyamba ndi uthandizi wa mtsogoleri wa dziko lino. Ndikuthandiza kuti tapita kwa kholo kunena kuti kholo lathu tabwera takugwadira ndikunena kuti tili ndi chinthu chimene tikufuna chithandize dziko lonse la Malawi. Koma ife atauka tabwera kudzapempha moyimirira anzathu. Anakulandirani? Anatilandira kwambiri. Anakuthandizaniso? Anatithandizanso. Zingati? Ndalama zimene anatipasa a president zinali 20 million. 20 million imene inali ya ma logistics amene timapanga kunena kuti tichokere kuno tikafikire ku Lilongwe. Chifukwa paja tinali ndi live streaming ya usiku onse, kunali ma transport, zonsezo zimafunika kunena kuti tikhale ndi ndalama yakuti tithandizike. Ndi anatipasa 20 million yoyambira pa zimenezi. Ndithu. Makuti kamene munapeza ku Lilongwe kanathera live streaming ndi ulendo othamanga wa 20 hours. Mmene munali zambiri zimene zimasowekera. Imene zimene ndachula pa zinthu zochepa chabe. Ndithu ndalama imene ijayo yatheradi pamenepo. 20 million mulibe? 20 million pakali patukamba pano tilibe. Munagula mafuta galimoto? Kunali kugula mafuta galimoto, live streaming ija, kupanga haya magalimoto, panali zinthu zambiri zimene tinapanga. Muone kuti 20 million imeneyo tayiwerengeseranso moti lerolo walatabwera auditor kuti
drama yagwira ntchito yanji tionesa china chilichonse mmene yagwirira ntchito. Chabwino muna fotokoza kapena mudati fotokozera kuti pamene mukufuna kuti muyambe kusula othamanga aluso onena kuti muwaphunzitse akule mu chimenechi mpaka natizitha kufika kuti Malawi yamba kupanga qualify ma Olympics ndi ena pakufunika high performance center chimene ndi chinthu chodula kwambiri cha mamiliyoni ochuluka kwambiri kumene kudzafunika zipangizo zina ndi zina afirete kuti akule afike ponena kuti uyu akutsata zonse pali ndondomeko ya zakudya zimene akuyenera kudya ndi zimene sakuyenera kudya ndiyoti ma dietitian akuyenera kukhala amenemo ndi zinthu zambiri. Mufuna kutiuza kuti nkhondo mwayiyambayi muyimaliza? Nkhondo imeneyi ndi chithandizo choyenerera tiyimaliza, musakayikire. Mukati kuti ndi chithandizo choyenerera tiyimaliza kuti muzikukhalira kupempha simupeza china choti muzipanga generate ndalama panoka? Chimene chimachitika nchakuti ngati munthu kuyamba business umayenera kukhala ndi poyambira. Ndiye ngati poyambira poti tapapeza ndiye kuti kusogolo kusitivutika. Ndiye poyambira pondipati pamene pakubwereseni mamiliyoni kusogolo mwana kuti high performance center chinthu cha mamiliyoni itu chimange mblanta zona mulibe pano Lwantama muli nayo Lwantama? Tilibe. Mesa kuti ulendo uthamanga uja anthu ena mwina amalembetsa chani simunapange kwa Lwantama mtunda 5 km 10 km 20 machaja palibe chinachitika pa kumbali imene ndikukuuzani zona pakali panopo anthu alonjeza koma sizinayambe kubwera. Ndithu anthu makampani ja amene atilonjeza pakali pano ndi anthu chabe, makampani sanayambe kubwera. Ndithu ndondomeko ina pambali pothamanga kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe imene mudachitira muja imene mwayika kuti mukhale ndi ndalama zonena kuti mpaka na high performance center ikunenedwa ikhazikitsidwe ndi zotani? Mene mwandifunsira funso loyamba lija kunena kuti kodi mulibe kena kalikonse zitheka bwanji. Ndiye pakali panopo chimene tikuyembekeza anthu amene atilonjeza aja ndi amene ena angatithandize pamene paja tipeza poyambira. Ndiyo timwina tikhoza panga seti zinthu zakuti zitithandize kunena kuti zipeza ndalama zotilowese pamene paja. Komanso ndikukhulupirira kunena kuti ndi chithandizo cha Malawi mabungwe olo makampani amene ali ndi chidwi chotithandiza zimene ziyazitheka. Ntchito iyi mwayiyambayi ndi ntchito imene imayenera kumachita ndi boma la Malawi kunduna kupyolera ku Malawi National Council of Sports. Mudzigwira ntchito bwanji mulumikizana ndi a Malawi National Council of Sports kapena mwina palibe conflict of interest ndi abale athu amene amayendetsa za masewero osiyanasiyana Malawi? Malawi National Council of Sports komanso Ministry of Sports ndi boma, ifeyo ndi private ngati academy. Ngati academy. Ndiye ndikukhulupirira kunena kuti iwo aja ngati ali ndi mbali yakuti afuna kupanga zimenezi apanga paokha. Ifenso mbali yathu ngati a private tikhozanso kupanga pena. Komabe chifukwa chakuti tili under iwo kuzera mu Athletics Association kumene tili affiliated, ndikukhulupirira kunena kuti project iyi akhonzanso mwina kumatipasa nzeru ngati makolo athu. Why not join forces ndikupanga chinthu chimodzi mukangati mukuyambisa ma parallel structures? Awasima parallel structures ndi mmene ndanenera kunena kuti ifeyo ndi a private iwo aja ndi boma. Ndiye ngati ifeyo pathoka taganiza kunena kuti tipange chinthu ichi, iwo ngati boma ngati akuona kuti pena pake pakutivuta akhonza kubwera kutithandiza. Kumano kuti tilose mboma kapena nene tikhale pansi ndiyo chikhaso cha private chimene chikhala cha boma. Chabwino chiyembekezo nchonena kuti high performance center iyambiriti kapena ntchito yopeza malo ndi kuwagula ili pati kuchokera pamene tikucheza program ine ya Mtetsa ngati Tauka Athletics Club tsopano? Ngati Tauka Athletics Club ntchito yokuti timange malo awawa kapena yogula malo inayambika kale. Pamene tinangothamanga kuno kupita ku Lilongwe kuja ngati mukumbukira ngakhale president analonjeza kuti alowererapo kuti atithandiza. Ndiye ndikukhulupirira ndi chithandizo chawo choyambirirachi tipeza malo amene tikapeza ndio tiyambapo ma project athu. Ndithu chabwino mukuyang'anira kudzakhala ni malo akulu motani
ma athletes ochuluka motani, aphunzitsi ndi ena aupangiri osiyanasiyana kuti mukhale ndi a fully fledged private athletics club yonena kuti idzatulutsadi zokupsa m'malawi muno, ndi chinthu chachikulu motani chithunzithunzi chimene muli nacho? Chinthu chinji chachikulu kwambiri tikachiyang'ana ndi mmene tikuchilankhulira, komanso tikayang'ana mmene ili athletics m'Malawi muno, tikatengera dziko lonse ndiye kuti tikuyenera kuzakhala ndi mmene mwafotokozera kumayambira uja kuti muna bazafunika ma dietitian, kuzafunika anthu achipatala azafunika, makochi azafunika, ma administrator, zona zimenezozo. Chinthu ichi chikamapita pasogolo ndiyo tizikhala tikuonanso kuti mbali ndi ikuperewera bwanji, tipange bwanji kuti tipeze anthu ambali, mbali ikuperewera bwanji tipange bwanji tipeze anthu ambali. Ndi chinthu chonena kuti chikamakula ndiyo tizikhalanso tikukulisa structure yathu ya magwiridwe a ntchito. Awawa ngomaliza kulankhulawa ndi Bambo Mkondowe kwawo Waronga, koma tikucheza nawo ngati mphunzitsi kapena coach wa masewero othamanga mdziko muno. Iwowa ali kutauka Athletics Club, anagwiritsidwa ntchito ndi boma la Malawi kupyolera Malawi National Council of Sports ngati coach amene anatenga ndithu amzathu amene ali ndi visual impairment kapena physically challenge kukathamanga anthu 6 athlete ndikubwera ndi mendulo zisanu ndi modziso 6. Anagwira ntchito yabwino kwambiri. Congratulations for that matter. Mwina tisanatseke kuti ndikhala ndikuchezanso ndi munthu wina, ndachezanani kwambiri zokhudza technical. Komano ndikhala ndikucheza ndi wina amene atiuzeni za administration, ino kuti kodi administratively akufuna kuyenda motani. Muli ndi uthenga pa otani pamene tikumaliza program ya Mtedza Time Sport? Uthenga umene ndinawo kupita kwa Amalawi tonse amene tikufunira zabwino sports m'Malawi muno. Makamaka kwambiri kumayang'ana kumpira, komanso kumbali inayi kuliso luso ndithu. Kothamangaku kuli maathlete ambiri amene akusowa chithandizo cha Malawi. Ifenso tabwera pano ngati tauka kusowa chithandizo. Tukamba za sogolo limene tikunena tikufuna kumanga high performance center. Komano tili ndizo sowekeraso zina. Tukamba za maathlete apara amene oso mu timu yathu alimo. Ena osaonesesa, ena amene ndi physical impairment. Anthu amene ajawo ndithu ali ndi chidwi chachikulu chofuna kuti nawonso azipanga nawo masewera. Komano mwina timayang'anira pansi kuti awawa motere. Tiyeni tiyathandiza amene aja. Kuzera mutauka tikhonza kuthandiza maathlete amene aja. Ndiye tikusowa zinthu zina, zipangizo zina, mwina sapato zothamangira, mavesti amene, matracksuit amene, ngakhale transport imene yakuti amene aja ovutika mayendedwe aja tizitha kukawatenga ku nyumba kubwera nawo zapanga nawo training, tikamaliza training kukawasiya kuti luso lawo kapena chidwi chawo chofuna kumapanga nawo participate m'masewera osiyanasiyana chisangofera panjira ifo yakuti mwina ali ndi maulumali. Ndiye chachikulu ndikupemphaso makampani kapena anthu amene angatithandize kuti kupeza mayendedwe ndi zina zimene ndanena apa kuti zikusowekera ku mbali yathu. Zipangizo ndithu zofunikira kuti training yathu iziyenda bwino. Tikhale ndi maathlete amphamvu Malawi mwina kuti akhoza kupita kunja ndikapanga bwino ngati mmeneso munaonera timu ya Malawi imene apita uko ambiri achita bwino. Koma chimene tikufuna kuchita bwino kwako kuja kusakhale kothera pompachi. Tikufuna ku Olympic, tikufuna ku Commonwealth Games, tizabwereko ndi mamedo. Ndiye kuti zimene zichitike Amalawi atatithandiza osati hata ukatoka kuma athletics community yonse. Ndiye kuti tiona ndithu zipaso zokoma kusogolo. Ndi mmene tamalizira gawo loyamba la Mtedza Time Sport mwete khala tikucheza ndi Mkondowe program imeneyi. Ndikupempheni kuti mukhale pomwepo chifukwa timvano zambiri za nkhani imeneyi yamasolo othamanga komanso tauka Athletics Club ndi mmodzi wa akuluakulu akubungwe limeneli ku gawo lomaliza program imeneyi. Takhalani pomwepo. Pamene tikupitirira ndi gawo lomaliza la program imeneyi ya Mtedza Time Sport, ndiloleni kuti tilankhule ndi nkhalapa tsopano watauka Athletics Club. Atsogoleri muli bwa? Ndiri kuno kai matsoko. Ndiri bwino. Pachadzinja chati matenda Nzenda? Nze Makawa. Nze Makawa. Muli bwanji mundirande? Mundirande muli bwino.
Kuli bwino Ndithu. simukukula tupiriro mumadya chani? Sports basi. Mama wati mathamanga. Ya ndiye Chabwino kule. Alright. Ndimaona chinthu ichi Tauka Athletics Club kukhala chinthu chachikulu. A very big huge investment imene ikuoneka kuti chinthu chincholemera. Kumachionera mabweka ukhoza kujama. Office setup kuti office ndizo zili apozo ndemene muli madotolo kaya muli ma dietitian kaya mene muli ma athletes muli zovala muli ma running track muli nsapato muli zinthu zambirimbiri muli zipangizo zina za ma training muli mafuta galimoto menemu mwina kupita kupangira ma practice madera akutali ngati mwina mulanje kucha chinthu ichichi mukakhala ku office kwanu mukumaganiza chani za kumene tikupita? Ifeyo tikuganiza zambiri. Koyamba tifunanso tikhale ndi ujeni trustee board of trustees ya Tauka Athletics Club kuti azaonerera kayendesedwe komanso management ya Tauka Athletics Club. Ku management iko ndikumene kungakhale anthu osiyanasiyana amene kulemba kuti azalembedwa ntchito. Kuzakhala executive director komanso kuzakhala director of operations ndi ma directors ena. Tizalemba anthu osiyanasiyana, makochi odziwa kusula anthu mwapaka ukadaulo, komanso tizalemba ama professional osiyanasiyana ku Taukako. Pali zofunika kwambiri ku sports. For sports masiku ano ndi business imene anthu amaitengera kuti ndi masewera koma sports si masewera. So we need to invest zinthu zambiri kuti zibwere. Ndeti ndi chikhulupiriro through that management tizapeza anthu oyenerera kuti azakhale ku Tauka Athletics Club. Tidakuperekezani nthawi imene mapita ku Lilongwe ndabwerera pa mu stadium sinende nanu mpaka na ku Lilongwe. Tatifotokozerani ulendo umene unalipo upita ku Lilongwe kwatira chapa cha ku 18 ku exchange uko kumene a state president anakakupangani join unali wotani? Ulendo unali wabwino kwambiri ndipo unali wopasa chidwi. Utitangoyamba chifukwa inali pa live streaming pa Facebook page pathu, panali pa ujeni, inali pa YouTube inalipo. Timalandira ndithu ma congratulations. Pokafika ku Lilongwe anakwana ndithu around 400 chakuti. Koma chinthu choti changuyamba kumene tinambira pa 0,400 chakuti ali ensena machokera ku South Africa ena ku UK kumatitumizira ndithu taona congratulations. Tinathamanga kuno kuchokera pa gate ya mu stadium kuzera ma glass road. Anayamba ndi athlete wapala yeyo tinampasa mtunda wa 5 kilometers anakathera pa magalasi. Kuchoka pa magalasi tinampasa mtsungwana naye anathamanga mpaka tinakafika pa Ngumbe Lodge. Anampasira Nyamata anathamanga pamene paja kuchoka pa Ngumbe Lodge kukafika pena paketi mati pa Akwedi kungopitirira pa Lunzu apo. Ndeti maenda choncho panali Nyamata ena amathamanga mtunda wa 5 kilometers, ena 10 kilometers, ena 20 kilometers. Wina anathamanga 32 kilometers msungwana. Ndipo panali wina iye anafuna kuti akathamange 60 kilometers koma anathamanga 48 kilometers. Kenako timayambiranso 1 kumati uyu akapuma akamalandenzake paja mapasana baton inali lirerani timapasana baton. Tikamapanga lireresi ife ku athletics timafuna munthu asagwese ndodo isagwe ikale ndzanja lake. Ndikhoza kutsimikiza kuti inakafika ku Lilongwe m'manja mwa president mpaka a president anathamanga 1 kilometer yokha sanagwese sondodo. So ulendo unali wabwino kwambiri. Chabwino Amalawi anayilandira muutani nkhani imene? Malawi tu ayilandira mwabwino kwambiri ndipo kuti panga encourage kuti pitirizani zimene zimasowa zija ndi zimenezi. Masomphenya mwapo akulu a Tauka Athletics Club kuti high performance center ma directors management board of management and like mukuona mutayamba liti kuchokera pano pamene tikucheza pakanema panopo tinayamba kale chifukwa chokuti even ku Lilongwe kuja munaona titayika structure imene tinapanga higher architecture
amene wayamba kale wajambula kale tikasonyeza president kuti uku tifuna uzakhale ku gym, uku tifuna uzakhale ku hostel, uku kufuna bazakhale ground, uku tikufuna tizakhale zinthu zosiyana zili mmenemo, mu maofesi ali mmenemo, ma conference room ali mmenemo. Komanso mbali ina tifuna kuzakhale kachipatala ndithu kuti tizizaona maathletes athu kuti akupanga bwanji, kwinanso kofunanso kuwapimira kuti mphamvu zawo zili kuti achite bwino, akuperewera mphamvu kuti ofuna kuonjezera mphamvu kuti zonsezo tifuna tizakhale mmenemo. Ndiye corporate world mukuiona ikulandira motani nkhani imene? Ife tuli ndi chikhulupiriro kuti corporate world itilandira, komanso ndionjezere sikuti tili ndi maganizo ongofuna ku Malawi kokha kuno, tili ndi ma international organization okuti tipite tipange nawo tafikire ndipo atithandiza. Tikuvira kuti mwinanso tizangona ena akunja kubwera kuti tikubwera tuzakumangireni mene makhalira. International organization amene wandi apapa sitinganene chifukwa chokuti kupanga zobisa mabwera tucheza nemuzindibisira. Ayi pamene popo sinafike ku conclusion, tikapanga conclusion tizabweranso amagawa zinthu za nseri. Siza nseri, komano anthu ngati sikunafike ku mapeto kungobwera kuti amapanga puwa kuti anthu. Ineyo ndakhalapo General Secretary wa Athletics of Malawi. Ndikumbukira nthawi yake tinapanga contact company ya ku Malawi konkuno isachite kubisa ya TNM. Chifukwa wina tisanamalizane anayika pa news anapanga puwa tisanatithandize. Ndefe timadziwa kuti zimenezo nzochitika, sunganene munthu simunafika pa kumapeto ndo zinati wakuti ndapeta mpanga. Ayi koma alipo ndithu ma organization ambiri tikudziwa kuti atithandize yetu. Chabwino ndikuona ngati tafika kumapeto kwa program imeneyi ya Mteza Time Sport. Muli nchokamba tisanachoke malo ano? Chokamba chilipo kuthokoza kwa anthu onse a dziko lino kuphatikizapo a state president chifukwa anatithandiza, komanso ambiri akutilimbikitsa mtima kuti tipitirize. Komanso ndinene kuti tikamanga chinthuchi sichachauka chokha yani, ndi cha ma sporting discipline aliwonse am'Malawi muno azakhoza kubwera, koma tizaona mowathandizira mwake tipakha kugwirizana. Tikufuna tibwere ndi anthu athu azatithandize, tizathandiza. Chifukwa udindo wanu udzakhala ndani mu chinthu chimene? Udindo wanu udzakhala ndani? Ndine chair. Uchair uzapitirira? Uchair uzapitirira. Yeah, chair ndine. Amukhala chair. Ndine chair kaya uzapitirira. Chabwino. Komano pomaliza kweni ndinene kuti ntchito yokweza masewera sikhala m'manja mwa boma. Maboma lokha titero. Maboma lokha. Muyikeko boma lokha kusakulisika. Boma lo is biggest player ndi boma. Biggest player I beat netball, football, boxing, the Malawi government through Ministry of Sports and Malawi National Council of Sports. Ni ma big players. Koma timatha kupanga compliment. Koma kuti mupeze anthu opanga masewerawo si ntchito ya boma. Kuti mupeze anthu musule anthu si ntchito ya boma, ndi ntchito ya ma clubs. Chifukwa ife tikasula ma players ndi awo tinapasa aboma pita nawo ku Namibia tinasula ndife, ndi ntchito yathu. Maiko onse a dziko lapansi amene akuchita bwino, Botswana, Zambia, Kenya, Ethiopia, ndi maiko ena amene mukuona akuchita bwino mbali yothamanga alinawo ma high performance center a private osakhala boma ya. Kufikira tsiku lina pokapoka chauta akalolanso tizakaso limodzi program ine ya Mteza Time Sport kuchokera kunoko ku TTV. Lero ndine ndi Amzee Makawa amene ndi nkhalapa mpando wa Tauka Athletics Club, komanso tinamva kuchokera kwa Ankondowe amene ndi mphunzitsi kumeneko. Ine ni Nkunzi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Futi. Alole akanakani komanso Time Sport. Bye bye for now. Keep watching TTV.